Ella le enseñó a arrodillarse. Él volvió para hacerla suplicar. Lo primero que sintió Ragna, antigua reina de la corte estival, fue el frío. No el fresco suave de sus jardines de azahar y jazmín, sino un frío deliberado, cruel, que se hundía hasta los huesos. Unos grilletes de hierro forjado, entretejidos con ramas de cerval y hechizados para quemar la sangre feérica, rodeaban sus muñecas. La habían colgado del techo del salón del trono como si fuera una lámpara de carne y seda. Su salón del trono. Ya no lo era. Un hielo negro se extendía como telaraña por las paredes que antes fueron de oro andaluz, devorando los frescos de verano eterno. Los rosales que habían florecido durante 9 siglos en el alcázar de Velo se marchitaron y convirtieron en ceniza en cuanto su sombra cruzó el umbral. Él entró en la luz de las antorchas y la corte que antes se arrodillaba ante ella guardó un silencio sepulcral. Alto, sí, ella recordaba haber elegido al bebé precisamente por los hombros anchos que algún día tendría. Hermoso, sí, cada solsticio le había cantado luz de estrellas sobre los huesos para asegurarse de ello. Pero nada, absolutamente nada, la había preparado para ver la ruina tan bien llevada. Cabello negro como tinta derramada, más largo que cuando ella se lo trenzaba de niño. Piel pálida como la luna sobre la nieve de la Sierra Nevada. Y los ojos, antes castaños y cálidos de niño humano, ahora plateados como el hielo de la corona invernal que llevaba ladeada con burla sobre la frente. Cardes. Su príncipe robado. Su fracaso más perfecto. Se detuvo bajo ella, sus botas crujieron sobre los pétalos congelados de su corte caída. El silencio se alargó hasta volverse insoportable. Mírame, dijo él, con voz baja, casi tierna. Ragna alzó la barbilla. Tenía sangre seca en la comisura de los labios donde los guardias la habían golpeado. Probó hierro y orgullo. Te miro, muchacho, respondió, dejando que sus 900 años resonaran en cada sílaba. Y veo que debí haberte ahogado la noche que te traje. Por un instante algo crudo y antiguo cruzó el rostro de él. Luego desapareció, sellado tras el invierno. Tú hiciste algo mucho peor que dejarme vivir, madre. La palabra destilaba veneno. Me enseñaste cómo sabe el amor cuando te lo obligan a tragar. Alzó una mano. Las cadenas respondieron como si fueran parte de su cuerpo y la bajaron lentamente hasta que sus pies descalzos tocaron el estrado, hasta que quedó a un suspiro del monstruo que ella misma había esculpido a partir de un niño humano que lloraba. De cerca, el vínculo la golpeó como un tambor de guerra. Siempre había estado ahí, un hilo que ella tejió la noche que cambió al bebé mortal por un cambiante y lo llevó a través del portal lunar. Pretendía que lo atara a ella para siempre, suave como la hiedra, inquebrantable como el destino. En lugar de eso, le habían crecido dientes. Lo sentía ahora, la rabia de él derramándose en sus venas como cristal fundido, su dolor más frío que las cadenas, y debajo de todo, algo más oscuro que le hacía flaquear las rodillas. Deseo. De ella. De él. Imposible distinguir dónde terminaba uno y empezaba el otro. Cardes se inclinó hasta que sus labios rozaron el lóbulo de su oreja. Sus siguientes palabras fueron tan suaves que parecían un secreto de amantes. Bienvenida a casa, mi reina. Chasqueó los dedos. Los grilletes cayeron con estrépito contra el mármol. Antes de que ella pudiera invocar aunque fuera una chispa del fuego estival, sombras surgieron del suelo, se enroscaron en sus muñecas más suaves que la seda, más crueles que el acero. La arrastraron hacia adelante, pasando junto a cortesanos arrodillados que no se atrevían a alzar la vista, por el corredor que antes estaba bañado de sol. Las sombras la llevaron como a una novia hacia su pira. Tras ella, Cardes la seguía a cierta distancia, sus botas resonando lentas y deliberadas. A cada paso, el vínculo se tensaba. A cada paso, ella recordaba la primera vez que lo tuvo en brazos, diminuto, furioso, mortal, ya luchando contra la magia que intentaba convertirlo en algo eterno. Entonces le había susurrado, meciéndolo bajo un cielo lleno de estrellas desconocidas: un día me amarás más que a la libertad. Se había equivocado. Él iba a conseguir que ella lo amara más que a la propia vida. Y tenía 20 años perdidos para cobrar la deuda. La llevaron a la torre más alta del Alcázar de Velo, la que ella misma había prohibido entrar durante 2 siglos.
La Torre de los Espejos, antaño su santuario de glamour y secretos, ahora estaba desnuda. Todos los paneles de cristal de azogue habían sido destrozados, solo quedaban dientes irregulares que sangraban luz de luna sobre el suelo de mármol granadino. Cardes no entró con ella. Las sombras la depositaron en el centro de la sala arruinada y se disolvieron, cerrando la puerta reforzada con hierro con un sonido de tumba que se sella. El silencio le apretó los oídos. Ragna giró lentamente, contemplando la devastación. Su aliento se convertía en vaho. La escarcha florecía donde sus pies descalzos tocaban el mármol. Aún llevaba el vestido ceremonial del día en que su ejército rompió las defensas, seda dorada pálida, ahora desgarrada en el hombro y manchada de sangre y ceniza. La corona de rosas de verano se había marchitado hasta convertirse en espinas que le pinchaban el cuero cabelludo. Estaba sola. Oh, eso se repetía. Un leve roce a su espalda. Se volvió de golpe. Nada. Solo fragmentos de espejo que atrapaban trozos de su rostro, 100 reinas rotas que la miraban con ojos desorbitados y labios entreabiertos por la furia y el miedo. Odiaba parecer asustada. Muéstrate, cobarde, siseó. Los espejos respondieron con su propia voz, multiplicada 1000 veces hasta sonar como un coro de fantasmas. Cobarde. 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 Entonces la temperatura cayó tanto que le quemaron los pulmones. Cardes salió de un espejo que un segundo antes no existía, como si el cristal lo hubiera parido entero. Ya no llevaba armadura, solo una túnica negra sin mangas que dejaba al descubierto la columna pálida de su garganta y la red de cicatrices rúnicas que ella misma le había grabado en los brazos cuando él tenía 12 años, para enseñarle obediencia a través del dolor. Él las había conservado. Las había convertido en armas. Siempre te gustó tener público, murmuró, ladeando la cabeza hacia los reflejos rotos. Aunque el único testigo seas tú misma. Ragna enderezó la espalda. ¿Vienes a regodearte, principito? Vengo a que recuerdes. Alzó una mano. Los trozos de espejo obedecieron, girando como copos mortales antes de encajar de nuevo en sus marcos. En cuestión de segundos la torre volvió a estar entera, cada espejo impecable, implacable. Y en todos y cada uno vio la misma escena. Un niño de 7 años arrodillado en esa misma sala, lágrimas abriendo surcos limpios en el hollín de sus mejillas mientras ella le colocaba una diadema de espinas. Un niño de 10 gritando cuando ella le obligaba a tragar luz de estrellas para alargar su vida. Un muchacho de 15, de pie en silencio mientras ella besaba a otro cortesano delante de él, solo para demostrarle que el vínculo no le permitiría apartar la mirada. A Ragna se le revolvió el estómago. Dijo, con la voz quebrándose como hielo fino. Cardes se acercó. Los espejos lo multiplicaron hasta llenar la sala de reyes de ojos plateados, cada uno más despiadado que el anterior. Tú querías la perfección, dijo suavemente. Yo te la di. Mira. Chasqueó los dedos otra vez. Los reflejos cambiaron. Ahora veía a través de los ojos de él, a través de 20 años de recuerdos. La primera vez que la llamó madre, y lo sintió de verdad. La noche en que ella le permitió dormir acurrucado a su lado porque las pesadillas del mundo humano aún lo perseguían. El solsticio en que cumplió 18 años y bailaron bajo la luna, su mano sobre el pecho de él sintiendo latir su corazón, y ella susurró, pronto, amor mío. Pronto serás mío en todos los sentidos. Ella lo había dicho como ternura. Él lo había oído como sentencia. Las rodillas de Ragna cedieron. Se agarró a un espejo, el filo le cortó la palma. La sangre manchó el cristal. Cardes estuvo allí al instante, sujetándole la muñeca antes de que pudiera retirarla. Su pulgar presionó directamente sobre la herida, obligando a la sangre a brotar entre ellos. El vínculo ardió, blanco y caliente. Ella sintió su hambre como un golpe físico, no de carne, sino de verdad. Ya un momento en que ella admitiera por fin lo que había hecho. Dilo, susurró contra su palma sangrante. Di que fui para ti. Ragna intentó soltarse. Él apretó más. Una herramienta, escupió. Un juguete bonito que cultivé en mi jardín. Su agarre se volvió magulladura. Los espejos parpadearon,
mostrando otra vez al muchacho, mayor ya, de pie junto a su lecho la noche en que ella tomó un nuevo amante, con los ojos ardiendo de traición mientras ella reía y le decía que los celos estaban por debajo de él. Mentirosa, susurró él. Luego, con una suavidad que la desgarró viva, llevó su mano herida a la boca y lamió la herida hasta cerrarla. El contacto quemó. Un gemido se le escapó antes de poder contenerlo. Las pupilas de Carde se dilataron, el plata devorado por la noche. Por un latido suspendido la torre solo contuvo sus respiraciones entrecortadas y el zumbido bajo y feroz del vínculo exigiendo más. Él la soltó tan bruscamente que ella trastabilló. «Duerme bien, mi reina», dijo, con voz áspera como cristal roto. «Mañana empezaremos las lecciones que olvidaste enseñarme». Retrocedió hacia el espejo más grande y desapareció. La puerta se abrió con un clan hueco. Ragna se hundió en el suelo helado entre 1000 reflejos de sí misma temblorosa, sangrante y absolutamente impenitente. Y en algún lugar profundo del palacio, algo que una vez había sido un niño humano asustado sonrió con demasiados dientes. Mañana, había dicho. Ella empezaba a entender en qué moneda pretendía hacerle pagar. A la 7ª noche de su cautiverio, el palacio celebró un gran banquete. Guardias invernales de yelmos cornudos la sacaron de la Torre de los Espejos en silencio. La vistieron con un traje de seda negra como la medianoche que dejaba la espalda al descubierto hasta la cintura, bordado con constelaciones que parecían moverse vivas sobre la tela. Sin joyas. Sin corona. Solo un delgado collar de hierro negro en la garganta, tan fino como un gargantillo de amante, tan pesado como una soga. El gran salón se había transformado en una catedral de invierno. Lámparas de hielo colgaban del techo como estrellas congeladas. Las largas mesas crujían bajo bandejas de ciervo asado con romero, jamón ibérico brillando bajo la luz fría, copas de cristal tallado llenas de un Ribera del Duero tan oscuro que parecía sangre de toro. Toda la corte invernal ocupaba los bancos, duendes colorados, trasgos, sait de ojos como brasas apagadas, todos observando el estrado con paciencia de depredadores. Cardes ocupaba su antiguo trono. Llevaba la corona invernal de espinas heladas, ladeada con arrogancia. Terciopelo negro y malla plateada se ceñían a sus hombros anchos. Un pie calzado con bota descansaba en el escalón donde antes sus propios pies habían exigido obediencia. Cuando la empujaron hacia adelante, el salón se sumió en un silencio tan absoluto que se oía el crepitar del hielo en su propia respiración. Cardes no se levantó. Extendió una mano enguantada, palma arriba, en burlona invitación cortesana. «Baila conmigo, madre». La palabra madre recorrió la sala como una daga al desenvainarse. Ragna alzó la barbilla. «No bailo para usurpadores». Su sonrisa fue lenta, hermosa, terrible. «Entonces camina», dijo, «o que te arrastren». El collar se apretó en su garganta, no hasta ahogarla, solo lo suficiente para recordarle quién sostenía la correa. El orgullo le quemó más que la vergüenza. Caminó. Cada paso hacia el estrado era como cruzar un campo de batalla descalza. Cuando llegó a él, Cardes se alzó en un solo movimiento fluido. Ahora la superaba en altura. Ella recordaba cuando su cabeza apenas le llegaba a la cintura. Su mano engulló la de ella. Comenzó la música, aunque ningún músico tocaba. Era el sonido de glaciares partiéndose, del viento aullando entre encinas muertas, del primer sollozo desgarrado de un niño resonando a través de los siglos. La arrastró al primer giro. La sala se volvió borrosa. El vínculo despertó rugiendo, inundándola con recuerdos de aquel mismo baile, pero al revés, ella guiando, él siguiendo, su risa cálida en la oreja del niño mientras le enseñaba los pasos de la corte estival. Entonces él era torpe, le pisaba los pies, se sonrojaba cuando ella le besaba la mejilla como premio. Ahora su cuerpo se movía como una amenaza envuelta en seda. «Siempre dijiste que una reina jamás debe mostrar debilidad», murmuró, girándola hasta que su espalda chocó contra su pecho. Un brazo le rodeó la cintura, dedos abiertos justo bajo las costillas. «Dime, Ragna, ¿todavía late tranquilo tu corazón cuando hago esto?» Su pulgar rozó fugazmente el borde inferior de su pecho a través de la seda. El pulso la traicionó al instante. El vínculo cantó con satisfacción oscura. Intentó apartarse.
Él le permitió medio paso antes de atraerla de nuevo, más cerca. Míralos, susurró contra su sien. Cada criatura de esta sala arrancaría su propio corazón si yo se lo pidiera. Me temen. Me adoran. Y tú me creaste. Sus labios rozaron el lóbulo de su oreja. ¿Te gusta lo que hiciste? La voz de Ragna salió más firme de lo que sentía. Hice un rey. Todavía puedo deshacerlo. El río bajo, aterciopelado, la hizo girar y la atrapó de nuevo tan bruscamente que el mundo se inclinó. Cuando se enderezó, estaba pegada a él de cuerpo entero, su muslo entre los de ella, una mano enredada en su pelo para arquearle el cuello. El collar ardía frío contra su piel. Cuidado, dijo, ojos brillando. Las amenazas suenan a preliminares cuando las dice sin aliento. La música cesó como cortada por un cuchillo. Cardes la soltó tan de repente que casi cayó. Volvió al trono, se acomodó con pereza aristocrática y señaló el asiento vacío a su derecha, más pequeño, tallado en madera más oscura, claramente nuevo. Siéntate. Ragna permaneció de pie. Él esperó. La corte esperó. Al fin, porque negarse le habría dado la satisfacción de obligarla, se sentó. Trajeron comida. Ella no la tocó. Cardes bebió de su copa y se la acercó a los labios. Bebe. Ella volvió el rostro. Él le tomó la barbilla, pulgar presionando la comisura hasta que abrió los labios. El líquido era cálido, metálico, vivo. Sangre mezclada con luz de estrellas y algo más antiguo. Un solo trago y el calor le explotó por las venas, acumulándose bajo en el vientre. El vínculo llameó tan fuerte que por un latido su visión se volvió blanca. Cuando se aclaró, Cardes la observaba con hambre sin parpadear. Diles, dijo suavemente, lo que me dijiste la noche que me trajiste aquí por primera vez. Ragna sentía la lengua espesa. No lo haré. Él se inclinó hasta que sus frentes casi se tocaban, hasta que el resto del salón dejó de existir. Dilo, Ragna, o yo mismo les mostraré el recuerdo, y te prometo que no te gustará la versión que yo guardo. Su voz salió como un hilo. Te dije, que habías nacido para ser mío. Que las estrellas mismas lo habían escrito. Que un día te arrodillarías a mis pies y me darías las gracias por haberte robado. Silencio. Después Cardes sonrió, lento y salvaje, y alzó su copa hacia la corte. Por Ragna de la corte estival, brindó, voz resonando como campana de difuntos. Que me enseñó que el amor puede ser una espada, y una espada puede ser amor. La sala estalló en vítores que sabían a invierno y a duelo. Bebió hondo y volvió a llevar la misma copa a sus labios. Esta vez ella bebió. Porque hay guerras que se pierden en el instante en que ya no estás segura de qué bando defiendes. La llevaron al corazón de lo que había sido su mayor orgullo, los jardines de cristal de verano. Donde antes la luz se derramaba por pétalos de cristal y los ruiseñores cantaban en jaulas doradas, ahora solo quedaba un cementerio de rosales congelados a medio abrir. Cada espina relucía negra. El aire olía a ceniza y a final. Cardes caminaba adelante, manos cruzadas a la espalda como un monarca que inspecciona su última conquista. Había despedido a los guardias en las verjas de hierro forjado. Solo quedaban ellos dos bajo un cielo del color de las moraduras. Los pies descalzos de Ragna sangraban sobre la escarcha. Se negó a cojear. ¿Recuerdas, dijo él sin volverse, cómo me traías aquí cuando tenía pesadillas? Ella recordaba demasiado bien. Lo sentaba en el borde de la fuente de la luna, dejaba que sus dedos mortales rozaran el agua que quemaba como hielo, y le susurraba que el dolor era solo amor con otra cara. No respondió. Cardes se detuvo bajo el rosal más grande, antes blanco, ahora petrificado en obsidiana. Tocó una espina y ésta lloró una única gota roja que se congeló antes de caer. Aquí fue donde te besé por primera vez, siguió, con voz engañosamente suave. No como madre. No como reina. Como mujer que deseaba algo que no tenía derecho a desear. Ragna sintió que se le cerraba la garganta. Ella había esperado, había sido cuidadosa, hasta que él cumplió 17 veranos, edad suficiente para que nadie pudiera llamarlo corrupción entre los feéricos. Lo bastante joven para que el vínculo aún vibrara con inocencia.
Bajo este mismo rosal le había tomado el rostro entre las manos, había probado su boca por primera vez y se había dicho que era destino. Él le había devuelto el beso como un náufrago que se aferra a la única orilla conocida. Y luego había huido. 3 noches después, el cambiante que dejó en su cuna murió en el mundo humano, el glamour se rompió y la aldea mortal quemó su efigie en la encrucijada. Ella pensó que volvería arrastrándose. En lugar de eso desapareció en los territorios salvajes, y siguieron 20 años de silencio. Hasta que llegó el invierno. Carde se volvió hacia ella ahora. Solía soñar con este lugar, dijo. Cada noche en los yermos invernales soñaba con tus rosas. Y cada mañana despertaba ahogándome en espinas. Se acercó. El vínculo se retorcía entre ellos, inquieto, hambriento. Dime, Ragna, murmuró. ¿Cuándo me besaste aquí, probaste el futuro? ¿Sabías que regresaría cubierto con el cadáver de tu reino como capa? Ella sostuvo su mirada sin pestañear. Probé a un muchacho que temblaba cuando lo tocaba. Probé gratitud. Probé obediencia. Su sonrisa fue una hoja al desenvainarse. Entonces permíteme devolverte el favor. Se movió más rápido de lo que el ojo podía seguir. Un instante había distancia. Al siguiente su espalda chocó contra el tronco helado del rosal. Las espinas se clavaron en sus hombros desnudos, poco profundas, deliberadas. Cardes la atrapó allí con su cuerpo, una mano apoyada junto a su cabeza, la otra en el hueco de su garganta, justo encima del collar de hierro. Sin apretar. Solo reposando, promesa y amenaza a la vez. Su boca quedó a un suspiro de la suya. Siente esto, susurró. Y abrió el vínculo de par en par. Los recuerdos de él la inundaron, crudos, sin filtro. La noche del beso, el sabor de su boca a miel y vino de verano, como su corazón se había partido como un huevo derramando devoción indefensa. Como se había odiado por desear más. Los años después, vagando disfrazado por el mundo mortal, aprendiendo que era la libertad cuando nadie poseía tu latido. Aprendiendo que era la soledad cuando el vínculo aún tiraba de él a través de océanos, susurrando su nombre como oración y maldición. La noche en que se arrodilló entre las ruinas invernales y aceptó la corona de espinas porque dolía menos que seguir amándola. Ragna jadeó, las lágrimas se le congelaron en las pestañas antes de caer. Cardes bebió aquel sonido como vino. ¿Todavía agradecido?, preguntó contra sus labios. Debería haber escupido veneno. Debería haberle arañado la cara. En cambio sus manos traidoras subieron, se cerraron en la tela de su túnica y lo atrajeron hasta que no quedó espacio para mentiras. Te odio, suspiró. Las palabras sabían a verdad y a miel. Los ojos de Cardes se oscurecieron hasta volverse plata fundida. Lo sé, la voz se le quebró, dejando solo invierno crudo. Ódiame más fuerte. Ódiame hasta que se parezca a adoración. Y entonces la besó. No suave. No cruel. Algo intermedio, algo que sabía a 20 años perdidos y a 1000 disculpas no dichas. Su boca se inclinó sobre la suya, exigiendo, castigando, suplicando. Las espinas a su espalda se hundieron más, anclándola al momento, al dolor, a él. Ella le devolvió el beso como quien rompe la superficie después de ahogarse. Cuando al fin se separaron, ambos temblaban. Una rosa negra brotó donde había caído su sangre, abriéndose lenta y obscena contra el hielo. Cardes la miró como si lo hubiera traicionado. Luego retrocedió 3 pasos deliberados. Mañana, dijo, y su voz fue el invierno mismo, verás cómo quemo los últimos estandartes de tu verano. Y sonreirás mientras se convierten en ceniza. Se marchó sin mirar atrás. Ragna quedó clavada al rosal mucho después de que sus pasos se perdieran, labios hinchados, corazón redoblando como tambor de guerra, saboreándolo en cada aliento. Tocó la rosa negra. No se marchitó. Por primera vez en 900 años, algo en su jardín había elegido vivir. Se reunieron al amanecer en el balcón más alto del Alcázar de Velo, el que dominaba las llanuras doradas de la corte estival. Ahora esas llanuras yacían bajo un manto de nieve tan profundo que parecía que la tierra misma había muerto de pena. Cientos de banderas de seda, verde verano, oro amanecer,
blanco estrella, estaban amontonadas en el patio como cadáveres de pájaros brillantes. Cada una había ondeado sobre sus ciudades, sus ejércitos, sus amantes. Cada una llevaba su sello personal, una rosa entrelazada con una luna creciente. Cardes estaba en el borde del balcón, la capa azotada por el viento que ahora solo le obedecía a él. No había dormido, sombras violeta magullaban la piel bajo sus ojos, pero su espalda era de hierro. Ragna fue traída con cadenas de sombra, muñecas atadas a la espalda. El collar de hierro había sido sustituido durante la noche por una diadema de escarcha viva que latía contra su garganta al ritmo del corazón de él. Cada latido le recordaba de quién era ahora la sangre que gobernaba la suya. Él aún no la miró. Abajo, los soldados invernales formaban filas perfectas, picas reluciendo como relámpagos helados. Cardes alzó una mano. Se encendió una única antorcha de llama negra en el núcleo. Entonces se volvió. Por un instante la máscara cayó y ella vio al niño que se escondía tras sus faldas cuando la corte era demasiado ruidosa. Luego la máscara volvió a encajar. ¿Alguna última palabra para tu reino, mi reina? Su voz llegó a cada rincón del patio, amplificada por el propio invierno. Ragna probó sangre donde se había mordido la lengua para no suplicar. No le daría eso. Quémalas, dijo con claridad. Son solo tela. No puedes quemar la memoria. Algo cruzó su rostro, demasiado rápido para nombrarlo. Bajó solo las escaleras de mármol. La antorcha ardía más fría a cada paso. Cuando llegó al montón, se detuvo. Luego, lenta y deliberadamente, hundió la antorcha en el corazón de las banderas. Fuego negro rugió hacia arriba, silencioso, voraz. La seda se retorció y gritó convirtiéndose en ceniza. El sello de la rosa y la luna fue el último en desaparecer, retorciéndose como ser vivo antes de rendirse también. El viento levantó las cenizas en un ciclón que ocultó el sol débil. Cardes no se movió. Las llamas lo pintaron de noche y ruina. Ragna observó desde arriba y sintió que el vínculo le abría algo en el pecho. No era duelo, el duelo habría sido más limpio. Era reconocimiento. Ella le había enseñado que los símbolos podían ser armas. Simplemente nunca imaginó que él le devolvería la lección con tanta perfección. Cuando la última brasa murió, subió de nuevo las escaleras. Ceniza rayaba sus pómulos como pintura de guerra. Se detuvo a un brazo de distancia. Mírame, dijo en voz baja. Ella lo hizo. Tenía los ojos húmedos. Ninguna lágrima había caído, se habían congelado antes de traicionarlo. Sonreíste, susurró, tan bajo que solo ella y el vínculo pudieron oírlo. Lo sentí. ¿Por qué? Porque por un latido, viendo arder las banderas, se había sentido orgullosa de la precisión implacable del rey que había forjado. Porque una parte pequeña y terrible de ella había deseado que él la hiriera del mismo modo que ella lo había herido. Porque la frontera entre amor y destrucción nunca había sido delgada, nunca había existido. No dijo nada de eso. En cambio se inclinó hasta que la diadema de escarcha quemó frío contra la piel de ambos y susurró. Porque por fin dejaste de ser mi víctima, Cardes. Y que los dioses me ayuden, nunca te he deseado más. El vínculo estalló entre ellos. Cardes emitió un sonido como si algo se rompiera y se curara al mismo tiempo. Sus manos se alzaron como para atraparla, luego se detuvieron en el aire. Aquí no, dijo con voz ronca. Así no. Giró sobre sus talones y la dejó entre la ceniza que caía, muñecas aún atadas, corazón en rebelión sin nombre. Tras ella, la corte invernal empezó a corear su nombre como una oración. Ragna cerró los ojos y sintió el invierno en la lengua. Y por primera vez desde que las cadenas se cerraron en sus muñecas, no estaba segura de cuál de los dos era realmente el prisionero. No se vieron durante 3 días. 3 días de silencio tan denso que resonaba en sus huesos. 3 noches de sueños febriles donde la boca de él estaba en su garganta y su nombre era una herida que él seguía abriendo. La 4ª noche llegó la tormenta. No era clima. Era algo más antiguo, más crudo, la clase de tormenta que ocurre cuando la propia magia sangra. Desgarró el palacio desde dentro.
El hielo se quebró en los corredores. Los espejos estallaron en lluvia plateada. La diadema de escarcha en la garganta de Ragna ardió blanca y luego se partió como cáscara de huevo. La puerta de su prisión en la torre se abrió de golpe con goznes de viento que gritaba. Cardes estaba en el umbral, empapado de luna y locura. Su túnica colgaba abierta, dejando ver las cicatrices rúnicas del pecho brillando con el mismo plata violento que sus ojos. Sangre, suya o de otro, le rayaba un brazo. La corona invernal había desaparecido. En su lugar, sombras vivas se retorcían como halo de cuchillas. El vínculo era un rugido entre ellos, ya no hilo sino cadena de fuego estelar. Cruzó la sala en 3 zancadas y le estrelló contra la pared con fuerza suficiente para dejar moretones. Su boca encontró la suya antes de que ella pudiera hablar, respirar o mentir. Esto no era un beso. Era una toma de posesión. Dientes rozaron su labio inferior. Su lengua invadió como conquistador, probando rendición y desafío en el mismo aliento. Una mano se enredó en su pelo, arqueándole el cuello hasta que dolor y placer se fundieron. La otra se deslizó bajo la seda rota de su muslo, dedos clavándose como si se anclara al único lugar real que quedaba en el mundo. Ragna lo mordió hasta sacarle sangre. Él gimió en su boca, caderas empujando en un ritmo más antiguo que cortes o coronas. El vínculo cantó una sola nota salvaje, mío. Mío. Al fin. Ella se apartó primero, jadeando. Dijo, voz destrozada. Si me tomas ahora, será porque el vínculo lo exige. No porque yo lo elija. Todo el cuerpo de Cardes tembló con el esfuerzo de quedarse quieto. Las sombras a su alrededor se agitaron como bestias heridas. ¿Elegir? Masculló. ¿Crees que yo he tenido elección? Cada latido desde que escapé del mundo mortal ha sido tuyo. Construye un imperio de cadáveres solo para poder estar en la misma sala y odiarte como es debido. Su frente cayó sobre la de ella. La sangre de su labio se le derramó en la boca. Estoy tan cansado de odiarte solo, Ragna. Algo dentro de ella se abrió de golpe. Llevó las manos, cuando las habían soltado las sombras, a su rostro, pulgares trazando los huesos afilados que una vez besó de niño, ahora tallados por guerra e invierno. Entonces susurró. Para de estar solo. La tormenta se calmó hasta convertirse en un latido. Cardes cayó de rodillas ante ella, lento, deliberado, como penitente ante una diosa a la que planea quemar el mundo por ella. Apoyó la cara en su vientre, brazos rodeando sus caderas, aferrándose como si ella fuera lo único que impedía que la oscuridad lo tragara entero. Los dedos de Ragna se enredaron en su pelo, temblando. Robé tu infancia, dijo, voz rompiéndose en cada palabra. Retorcí tu alma para que pudiera sobrevivirme. Y aún así te elevaste más alto de lo que jamás soñé. Estoy orgullosa de ti, Cardes. Y lo siento. Y nunca seré perdonada. Él tembló contra ella. No quiero perdón, dijo, voz amortiguada contra seda y piel. Quiero verte rota del mismo modo que me rompiste. Quiero la verdad sangrando entre nosotros hasta que ninguno recuerde de quién es el dolor. Alzó la vista entonces, ojos húmedos, salvajes y antiguos. Ámame, dijo. O mátame. Pero termina esto. Ragna se deslizó por la pared hasta quedar de rodillas frente a él, frentes tocándose, aliento compartido. No puedo matarte, dijo. El vínculo me arrastraría a la tumba contigo. Y no puedo amarte como planeé cuando eras un niño en mis brazos. Le tomó el rostro, pulgares limpiando la sangre de su boca. Pero puedo amarte tal como eres ahora. Destrozado. Magnífico. Mío por elección, no por robo. Las sombras a su alrededor se aquietaron. Por un instante sin fin la tormenta contuvo el aliento. Luego Cardes la besó de nuevo, más suave, reverente, aterrado. Afuera, el palacio roto empezó, muy despacio, a florecer con los primeros brotes pálidos de rosas de verano abriéndose paso entre las grietas del hielo. Ninguno de los dos lo notó. La guerra terminó como ninguna profecía predijo, no con espadas, sino con un solo beso presenciado por ambas cortes en las escalinatas rotas del Alcázar de Velo. Cardes estaba en lo alto de la gran escalinata,
Ragna a su lado, sin cadenas, sin collar, solo una leve cicatriz plateada donde antes quemó la diadema de escarcha. Abajo, nobles estivales e invernales se arrodillaban en la misma nieve, temiendo respirar. Él los había convocado al alba. Ella había aceptado estar a su lado, no detrás. El vínculo entre ellos estaba en calma por primera vez en 2 décadas, ya no cadena sino río ancho, peligroso y compartido. Cardes habló primero, voz como trueno invernal. Hace 20 años, la reina del verano robó a un niño mortal para cumplir una profecía que decía que solo un ser de ambos mundos podría reinar eternamente. Lo logró. Ese ser soy yo. Y he venido a terminar lo que ella empezó. Murmullos. Miedo. Incredulidad. Ragna dio un paso al frente. La luz del sol, débil pero terca, rompió las nubes y encendió su cabello como llama viva. Tomé a un niño, dijo, cada palabra tallada en hueso y arrepentimiento. Lo convertí en arma y lo llamé amor. Me equivoqué. El amor no es una corona que fuerza sobre la cabeza de otro. Es la elección de bajar la propia. Alzó la mano y se desabrochó el antiguo torquestival del cuello, el que la había marcado como reina durante 9 siglos. Luego se arrodilló. No en sumisión. En ofrenda. Le tendió el torque a Cardes con ambas manos. La corte estival es tuya, si la aceptas junto al invierno. No como conquistador. Como consorte. Como igual. Silencio tan absoluto que la nieve olvidó caer. Cardes miró el torque como si pudiera morderlo. Luego lo tomó con dedos temblorosos y, en lugar de ponérselo, lo partió en 2. Una mitad la colocó en la frente de Ragna como diadema de oro y sol. La otra se la ciñó al cuello, donde brilló contra el negro de sus cicatrices. La ayudó a levantarse. No gobernaré solo, dijo a las cortes, al cielo, al vínculo mismo. Y no la gobernaré a ella. Desde este día hay una sola corona, llevada por 2 corazones. Quien se arrodille ante uno se arrodilla ante ambos. Quien alce la mano contra uno responderá ante ambos. Se volvió hacia ella, ante todas las almas que alguna vez los habían temido o adorado. Fui tu víctima, dijo en voz baja, solo para sus oídos. Luego tu monstruo. Sé ahora mi salvación, Ragna. O sé mi condenación. Ya no me importa, siempre que sea juntos. Ella respondió besándolo, lento, deliberado, devastador. Las cortes estallaron, unas en vítores, otras en terror, pero nadie se atrevió a protestar cuando invierno y verano se encontraron en el mismo aliento y no se destruyeron. El vínculo brilló tan fuerte que cegó a las estrellas. Años después, los viajeros que se atrevían a cruzar las fronteras hablaban de un palacio mitad dorado, mitad negro, donde las rosas florecían rojas al mediodía y plateadas a medianoche. Decían que el rey y la reina caminaban de la mano por los pasillos, coronados con espinas a juego, y que a veces, en lo más oscuro de la noche, se oía risa desde la torre de los espejos, risa que sonaba a perdón y advertencia al mismo tiempo. Decían que el rey aún despertaba algunas noches gritando de sueños en que era pequeño y robado, y que la reina lo abrazaba hasta que los gritos se volvían algo más suave. Decían que ella aún despertaba algunas noches probando ceniza y culpa, y que él besaba ese sabor hasta convertir la culpa en hambre. Decían que el vínculo entre ellos se había vuelto leyenda, un río de fuego y hielo que nadie podía cruzar sin quemarse o congelarse, y que, sin embargo, de algún modo imposible, alimentaba el jardín más hermoso que los reinos feéricos hubieran conocido jamás. Y si a veces las rosas crecían dientes, y si a veces la luna sangraba un poco al alzarse sobre el alcázar de velo, bueno. El amor nunca prometió ser amable. Solo eterno.